Ян Попов Тааттатааҕы лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ. Самаан сайын сатыылаан турдаҕына сөтүөлүү сылдьан ууга түспүт оҕону быыһаан турар. Хорсун быһыыны оҥордум дии санамматаҕым, маннык балаһыанньаҕа түбэстэххэ ким барыта көмөҕө ыксыа этэ диэн сэмэйдик кэпсиир. Даачаҕа үтүлүртахпына, табаарыспын кытта үтүлүртахпына, короче, биир оҕо дириҥэ киирээбит этэ. Хаһытыыр этэ. Истибитим, барбытым уонна хабаан тиийбитим ол дириҥэ. Көхсүгэр ыйыммыта. Халгыммыт дьаһатаабыта тыгыраты, баттаабыта айын. Ол кытта нагай тахсан истэхпинэ, уже херетарин сахпына эдьиийдэрэ тардабыттарыттан. Онно тахсыбытым. Бу лицейгэ өссө биир хорсун быһыыны оҥорбут Андрей Слепцов үөрэнэр. Кини былырыын уонна быйыл сайын ууга түспүт оҕолору быыһаабыта. Көҥүллэппэккэ сөтүөлүү барбыт буоламмын дьоммор эппэтэҕим, кэнники учууталбар алҕаска кэпсээн кэбиһэммин биллилэр диир. Оҕолорбут хорсун быһыыны оҥорбуттарын истэммит наһаа үөрдүбүт. Бу оҕолорунан биһиги киэн туттабыт. Уонна бу хорсун быһыылара хайаан да сыаналаныахтаах диэммит бу маны бары өттүнэн сырдатарга үлэни ыытабыт. Андрей Слепцову уонна доҕотторо Сергейдээх Коляны кытта быһылаан буолбут сиригэр тиийэ сырыттыбыт. Омос көрдөххө, үрэх эргийэн ааһар сирин уута намыһах, киирэ сөтүөлүөх налыы хонуулаах эбит. Ол эрэн сайын үтүөтүн манна сөтүөлээн атаарар доҕордуулар бэрт сэрэхтээх сир дэһэллэр. Эрдэ үтүлүгэйпит. Уон иккиин диэки халаата. Онно кэлэн үтүлээппит. Үтүлээн бараммыт ханньана олорбуппут. Хатта ханньанан бараммыт ити танаарар тахпытына ити эмээхинин бүтэбитинэ. Бэйэтэ оннук хайыы дьэрдэ. Оҕолорум маннык бэйэтин бараҕатты-бараҕатты бэйэтэ тимирэ сылдьарда. Умса-умса тахха-тахха. Чачайыспын этэ оҕолорум эмиэ чачайыспыттар. Түгэнник хамнаныахтааххын түгэнник аны успейдаамыххын эмиэ сөп онтон наһаа ыраах барбатах этилэр кинилэр ол диэки дьаллар этэ. Республика күнүгэр эр санаалаах уолаттар улуус баһылыгын махтал суругун туппуттара. Аттыбытыгар үөрэнэ сылдьар кырачаан дьоруойдар хорсун быһыылара сыаналаныа, доҕотторугар-атастарыгар үтүө холобур буола сылдьыа диэн эрэнэбит. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.